continuación voy a realizar la auscultación cardíaca. Primero voy a empezar por la aórtica, que es en el segundo espacio intercostal. Ahora voy a realizar la auscultación en la aórtica pulmonar, que es en el segundo espacio intercostal. Ahora voy a empezar con la auscultación tricúspide, que está en el cuarto espacio intercostal izquierdo. Ya. Ahora voy a realizar la auscultación mitral, que está en el quinto espacio intercostal. Ahora voy a tomar la frecuencia cardíaca en el quinto espacio intercostal, en 1 minuto. Ya, su frecuencia cardíaca es de 85. Gracias.